Tu kan Pathian hming thangṭhat um sin seh. Amen. Lam lo tla le an thei ko kan tia. Tuzan i thazang an lak tlang ding i ka hrilmi Baibal cang hi Hosea tumpi 11 fate 4 a si, ka run siar mai ding. Duhdawtnak le lainatnak hri thawn ka hruai. Khami kha Lai ṭong kha a fiang lo khi King James ta ka run nganmi um ka run siar ding aw. Mirang ram si ve i. I drew them with cords of a man, with bands of love. Si. Kan siarmi Baibal kan zat kan hna Pathian thluasuah nan pek sak hram seh. Amen. Kan cam ding. Hallelujah, an duhdawt biktu Bawipa, Bawipa tuzan caan ah Bawipa na fale hi zat na run kai hruai khawm i Bawipa nangmah i thu le hla thazang lak tlang dingin caan ṭha in pek ruangah na lungawi thu kan lo sim. Bawipa tuzan nangmah in na sim duhmi le in theihter duhmi nangmah Thlarau Thianghlim nangmah sawn in run phuang suak a sawn dingah na kut sungah hlan in rundamtu Jesuh hming in thla kan cam a si, nang kan Bawipa kan Pathian. Amen. Tuzan i kan ruah ding i ka hrilmi a thutlang cu ziang si ti le divine love maw? Divine love timi cu hi Pathian lam i duhdawtnak maw? Kan thei ṭheu ding agape ti vek, agape cu Pathian i duhdawtnak a si kan ti kan rel ṭheu. Tu khi cu mitu kan siarmi ah khan ziang si tin si a ti ti le duhdawtnak hri, milai pakhat hmangin duhdawtnak hri thawn ka lo hruai a ti. Khami duhdawtnak hri milai pakhat hmangin a man, cumi mi pakhat a timi kha Jesuh si a sim duhmi. Himi i divine love, Pathian lam i duhdawtnak maw, Pathian lam i, van lam i duhdawtnak timi ah hin panga a um. Himi panga a um i cumi a panga cu malte ciar in kan zoh ding. Hmaisa bik a pakhatnak ziang si ti le unconditional love, unconditional love a si. Cun pahnihnak ah father's love, pa i duhdawtnak maw? Van lam i Pathian i in duhdawtnak kha pa duhdawtnak vekin tla, pa in fa duhdawtnak vekin tla in duhdawt. Cun brother's love, unau kan maw, brothers and sister love kan ti cu ti. Cun friends love, rualpi duhdawtnak in vekin in tla in duhdawt. Cun romantic love, panga in kan zoh ding tuzan ah. Hi unconditional love timi hi Matthai a tumpi 5, fate 45. Baibal cang cu lak ding tampi a um ko nain tam ka la lo, pakhat ciar hrawng te lawng. Lak lo lawmmam cu a um lo ka ti, ka lak pakhat ciar hrawng lawng ka rak tarlang ding i. Matthai a tumpi 5, fate 45 sungah khan ziang a ti ti le Jesuh amah i simmi si. Pathian mi ṭha siseh, mi ṭha lo siseh, bangawk tein ruah a surter, a duhdawtnak a bangawk thluh a si a ti. Pathian a thleidan a nei lo ruangah ti a um lo mi unconditional timi cu a chin i parah a ṭhum a lo. Na mawi ruangah, na ṭhat ruangah Pathian nih a lo duh ciamco tla si cuang lo. Na huat zetmi tla kha Pathian nih a duhdawt thotho. Nangmah a lo duhdawt vek cian a lo duhdawt. Thleidanmi zianghman a nei lo Pathian cu, amah cu duhdawtnak thawn khatmi Pathian a si. Pathian cu duhdawtnak a si John sungah. Zianghman a thleidan lo. Fiang deuh in kan sim a si le cu, Jesuh rundamnak na co lo i hell ram na thlen hnu hmanah Pathian a duhdawtnak in cu a lo duhdawt ringring lai. Curuangah himi unconditional love timi cu thleidan a nei lo. Zozo khal ziangtivek dinhmun zutama khal siseh, maw, mi ṭha, mi thinlung siava khal siseh, ziangtivek milai, ziangtivek miphun khal siseh, Pathian a duhdawt thluh. Cun unconditional love. Cumi duhdawtnak in Pathian in leilung tlun mi hmuahhmuah in duhdawt a si. Pakhatnak ah a tawi zawng an feh ding i, cun a pahnihnak ah father's love hi pa i duhdawtnak. Pa i duhdawtnak hi, himi unconditional love thawn cu a dang aw lawlaw. Ziah ti le pa in fale pawl a duhsakmi kha. Ziah si ti le Jesuh kan pom, kan pianthar tikah Pathian i fa kan cang cu maw, Pathian i fa. I Pathian in, Pathian i fa kan si zo hnuah, ziang ti kan um tla a chin i parah a ṭhum lomi duhdawtnak khami kan cohlan vek kha a si nawn lo. Ziah ti le Pathian amah a thianhlim vekin kan thianhlim kha a duh. Mirang ṭong in ka run ti ding in rak cawng uh law. Be perfect as I am perfect. Be perfect as I am perfect. Be holy as I am holy. Be holy as I am holy. Khami kha si, Pa ih duhdawtnak hi in tuahtermi cu. Khati um menmen hi, ti um khalle duhdawt kha in duhdawt ko. Sinain Pathian fa kan si zo hnu tikah khati menmen kha ngah nawn lo. Pathian amah a thiang, keimah ka thianghlim vekin thianghlim ve uh a ti. Keimah ka famkim vekin famkim ve uh a ti. Pathian in. Ziangruangah Pathian in kha tluk in in duhsak ti le, ziangahtile Pathian in duhsaknak kha a sang zet cu maw? Menmen vanram ngah, vanram thleng menmen maw? Kumkhua nunnak ngah fangfang kha in duh lo. Ka sermon tinte malte cu ka rel phah ṭheu i ziang si ti le Pathian in Revelation sungah tla kha a sim. Jesuh cu nehtu a si tikah Pa ih vorhlam ah kha a to cu maw? Pa ih vorhlam ah a to i cumi a tonak hmun siangpahrang dinhmun level cumi a zi a chin kha nei ding kha in duh maw a si cu? Mi hmuahhmuah cu siangpahrang si lo ding cu. Mi hmuahhmuah zo pohpoh si thei lo siangpahrang cu. Curuangah Pa ih in duhsaknak cu, Pa in a Fapa hrangah a duhsakmi cu quality a neimi siangpahrang Jesuh thawn uktu si tlang ding kha a duh. Cumi ruangah amah thianghlim vekin thianghlim uh in tinak a si. I Pathian in duhsakmi cu a ro cotu dingah in duh. A ro, Pathian nih ro hmuahhmuah kha Jesuh nih a co cu maw? Jesuh thawn ṭuai phet in Pathian nih ro, Pathian nih thianhlimnak, dingfelnak, Pathian thil ti theinak, Pathian nih neihmi hmuahhmuah kha Jesuh thawn kan co tlang ding kha a duh. Pathian in. I mi hmuahhmuah in, fa hmuahhmuah in ro an co dah lo. Bible sungah, Bible thuanthu malte kan zoh ding nain Abraham. Abraham in fa ziangzat a nei ka lo sut dah zo hlanah a cing nan um lai maw? Cun ka lo sim dah. Abraham in fapa ziangzat a nei? Hnih e. Unau nang te ziangzat? Hnih e. Zo, zo. Abraham in hmaisa Pathian in fapa ka lo pe ding tiah Pathian thu a tiam nain an hngak thei lo milai ti cu an hngak thei lo i anmah milai lam zuamnak in fa pakhat an nei. Ai, maw Ishmael. Cun Isaac an nei. Cun Sarah a thih hnuah, Sarah a thih hnuah fa an nei bet paruk lai. Abraham in fa an nei bet paruk. Cun tuu pawl tla, nunau tla tampi a nei Abraham in. Sinain nunau cu chain sungah tel lo an ti. I himi pariat in an zaten ro an co thluh lo. A pa ih lungtongtu, a pa ih duhnak vek ih umtu maw, Pathian thutiam thawn a kaihmi Isaac lawng in ro a co. Pa ih sinak ro a co. Dang kha cu thluasuah a pek i, laksawng a pek i, hlapi ah a tla a feh hloter thluh men. Tikah cun Pathian in Pa in a fale a duhdawtnak, Pa Pathian in maw, kan Pa, zum, kan pianthar hnuah Pathian fa kan si cu maw, kannih Pathian fa, anih Pa a si. Pa in fale hrangih a duhdawtnak kha a ro cotu dingah a duh. I Bible sung thuanthu pakhat kan zoh sal ding Luke ah, Luke kan dung kar ah khan sia bik khan a thleng lo deuh a bang, a thleng zik, a lut thok rero. I cunah kha a simmi cu ziang si ti le fapa tlan hlo. Fapa tlan hlo thu si. Fapa tlan hlo timi a thuanthu zawng in cu ka lo sim rero ding. Ziang ti le Pathian thu kan ngai dan tla hi malte sia Kawl ti vekin malte ka ran lo sung mah phah ta ngai duh. Ziang si ti a chan chan le thuanthu ngai lo zet vek i rel le lawng kan ngai paih vek zikin kan um. Cun ha ta a fala la cutin cu tama pa cutin a si ti hrawng ah khan kan nuam men cu kan nuam aw kan thlarau level kha a langter cu khami khan. Hemi pa a simmi thlarau lam thuthuk ziangzat a fehpi timi kha kan ruat lo cu. I Jesuh in ziang ti a ti ti le, ka tuu pawl in ka aw an thei a ti. Bible keng in thu an sim cio zozo khal le kawhhran dang in tla Bible kha Satan khal in a keng si. Bible Satan in Jesuh a thlem ah tla kha Bible cang thawn rori a ṭhua ve cu. Bible hmang in sim ta paoh i Pathian hnen ih rami taktak maw ti cu Pathian fa pawl in, a tuu pawl in an thei ding. Himi pei tu simmi Pathian hnen ih a rami si maw, rami si lo timi cu Pathian fa taktak kan si ahcun kan thei thei ding. Khami kha i fapa tlan hlo ah khan kan lut sal ding i, tam tuk cu sungmah kha cu a cin ka pa pang ning ka phang ve nawn i sia Kawl ve. I fapa tlan hlo kha, fapa tlan hlo hi a lak dan kha a phunphun um ve ko. Sian tu dan keimah ka thu tla, ka thu fehpi mi thawn a kaih awk in ka lo simmi si maw. Fapa tlan hlo hi a ngaingai in ti sehla cu zumtu kan zaten si. Kan pianthar ṭheh ve ten, Pathian thawn nai zet ih pumkhat si ding a duhmi si cu maw, kan pianthar ve tein. Pumkhat kan si lo ih Pathian thawn a hlat zet ih ummi lawnglawng kan si. Kan zaten peh thu um lo. Cu bum a duh mai hlah aw, nangmah le nangmah tla. Cuti kha tlan lo dinhmun vek ih um thluh kan si. A thunthu zawng in ka lo sim lo ding ih maw? Amah tuzan kan simmi thawn theih zawng in ka run sim ding ih. Cumi cu Pa ih hnen ihsin a tlan tikah ziang si ti le a netnak ahcun a neihmi hmuah a cem thluh kan thei maw? Asinain nauhsung pa duhnak, pa thawn, pa inn a um lo tikah cu neta bik ziang a si, ziang bo ah a va cang ti le cu a paih lo zetmi anmah Israel miphun pawl hmanh a ten zetmi vok khaltu dinhmun ah cumi lawng an si lo, vok rawl hmanh ei hiar ding khop dinhmun kha a va thleng. Pa thawn kan hlat tikah, kan Pa Pathian thawn kan hlat tikah, kan paih lomi kanmah dinhmun si cu zoh awla, kan paih lomi kan uat aw na lo zetmi kan ṭuan lo. Kei tla cu warehouse ṭuan tla khi sian tu phik khi cu ka uat aw na ve phah ko. Zung ti vek kha cu ka to dah ve lo lo lo, maw, zung to khi cu ka nuam ka ti zawng si pei maw cu ka thei lo. Asinain tu warehouse hna ti vek khi cu nuam ka ti zawng si ko. Sian ka ti cu Amazon ka ṭuan lai tla ka ti, ziang si ti le, kei cu hnaṭuan hi a ka uat aw na lem lo ka ti. Himi leilung tlun hnaṭuan ti maw? Ka uat aw na tuk lo, a nga, ba uat aw na pah le in ti. Nga ta ṭhi ṭhi dah ve uat aw na pah le ka ti. Ka sim duhmi cu kan paih lomi, kan duh lomi dinhmun ah khan kan thleng cu Pa thawn kan hlat tikah. Pa ih duhnak kha kan thei thei nawn lo. Ih sinain, hinah a thunthu zong ka lo sim nawn lo ti cu kha. Himi dinhmun a thlen tikah fapa kha khat tluk bo ah niam dinhmun a thlen tikah a pa ih hnen ih kir sal ding ih a kir salnak san kha ziang si ti le pa ih duhdawtnak ruangah a si. Pa ih duhdawtnak huham cu a pin tuk. Maw, a pin tuk ih power a nei tuk ih cui fapa tlan lo kha cu cui pa ih duhdawtnak thawn a ra kir. Himi in a ra kir tikah anih in cu sal si dingah a si cu a kir maw? Sal a fapa si ding ka tling nawn lo. Ka pa ih hnenah sal tal in ka va dil ding. Sal pawl hman hi ka, keimah ih dinhmun tluk an si lo. Himi dinhmunnak a nuam sawn ding tiah a va tlung. Ih a va tlun tikah a pa in sal dinhmun in a pom maw? A pom lo cu, a pa nih fapa in a pom cu. Fapa hmanah a rocotu dingah a pom cu. Tu kannih tu riak tampi cu ziang si ti le, Pathian sal, Pathian sal ka si ding, Pathian sal ka si kan ti, a sal si ringawt kha kan tum ih, Pathian nih a sal kan si kha a duh lo, sal a hai lo Pathian in. A rocotu ding a fa kha si a duh. Amah ih sinak a ro, a ṭhatnak pawl hmuahhmuah cothluhtu ding khami kha a duh Pathian in. Cule malte kan zoh peh ding himi fapa tlan lo thu ah ih kawrfual puan a pek, kawrfual a pek. Ziang si ti le, a pa nih maw, kawr himi kawr menmen a si lo, special kawr si, kawr si cu. Ih himi pa Pathian lam in kan zoh si le ziang si ti le, Pathian in ih amah ih ṭhatnak ziangkim kha kanmah kha cumi thawn thuam ih coter kha in duh. Zunghruk, zunghruk cu thil ti theinak maw, aana authority kha in pek sal si Pathian in, Pathian amah in a fa kha authority nei dingah khan in duh. Cun phat kha ziang le timi kha ziang si, kedan maw? Kedan cu ziang si ti le ziang an duh ti le a tawi zawn ka run sim ding ih, kedan cu kanmah hi leilung ah kan um si lo maw? Leilung ah kan um nain kedan par kan um tikah leilung kan dai maw? Kan dai lo cu maw? Cuti vekin leilung tlunah kan tlangleng nain himi leilung thawn kan pehpar lo. Khami kan hmuhsak a tawi zawn khami vial kha ka lo sim ding ih, ih ka sim duhmi kha cu nan thei fiang thlang ko ding ih, pa in a fa kha a rocotu ding kha a duh. Fa menmen kha a duh lo. A rocotu fa si kha a duh. Ih Jesuh thawn, Khrih thawn siangpahrang ṭuan tlang dingah in duh. Khami kha kan thei dingah ka duh. Cun Brothers Love timi hi kan zoh a si le, John a tumpi 20 a fate 17 ah khan kan zoh a si le, Jesuh in ziangtin a ti ti le, Jesuh kha Mary thawn ta, Mary Magdalene thawn ta maw, cumi a zoh lan a lang ding. John a tumpi 20 a fate 17 ah khan Mary pakhat si khami Jesuh a thawhsal hnu a tonmi nu kha, cumi khan an thei sa, a thawhnak cu a thei thiam lo lawk, a thei thiam sal tikah a va pom tu a va dai tu, ai, in dai hrih hlah, pa ih hnen feh hrih lo. Ka nau le hnenah va feh aw, a ti. Jesuh in, ka nau le hnenah, ka nau le ti cu a dungthluntu pawl, ka nau a ti cu, a hlanah khan a hmang lo Jesuh in, ka nau le hnenah va feh aw, a ti. Oh, friend si lo, brother love ti kan feh aw si. Ka nau le hnenah khan Jesuh in brother in ti. Ka nau le feh aw ti cun Kei cu ka pa a simi nan pa a ti. Nan Pathian a si, ka Pathian a simi nan Pathian. Jesuh khan kanmah kha bangran in kha in tuah, nau vekin kha in zoh Jesuh in. Cun Hebru sungah ziangtin a ti ti le, Hebru a tumpi 2 a fate 11 sungah khan, thianghlimtertu in a thianghlimtermi pawl kha, thianghlimtertu le a thianghlimtermi pawl hi an pakati kha bang aw a ti, Kawl ahcun maw pakati, an nature kha bang aw a ti. Thianghlimtertu le a thianghlimtermi pawl kha. Curuangah thianghlimtertu in a thianghlimtermi pawl kha ka unau a si tiah ko dingah a zahpi lo a si a ti. Cun Jesuh cu khatlam ah kan u a si. Kan hi a nau kan si. I kan u vekin Jesuh, kan u vekin kan kom thiam a ṭul. Lo sim duhmi cu, reka cu bawi ve, kan i ka sal vek lulu lang kual hlau zetin kan um cu. Khami kha tu Jesuh nih ka nau, zin phun maw? Ziatile Pathian i pa i thinlung, Jesuh cu hi leilung tlun a ra ṭum hlan, khi leilung sersiam hlan i si thu a si i, cu Khrih cu. Cumi cu a lan a kum reipi pa thawn an um tlang tikah, pa i thinlung sung i ummi, muri thin, muri sung i ummi, kan hrang in duhsakmi kha u vekin kan kom tam tikah lawng kha kan thei thei. Jesuh kha kan u vekin kan kom thiam ding kha a thupi. Cun palinak ka run feh mai ding, palinak cu ziang si ti le, friends love, rualpi duhdawtnak in maw? John a tumpi 15, a fate 15nak ah khan ziangtin a ti ti le, khami kha maw tin na zoh maw, in siar sak thei pei maw? Nannih tla cu hnen-um tiah ka lo ti nawn lo, ziangahtile hnen-um cun a bawipa ih tuahmi kha a thei lo. Hnen-um ti nawn lo in rualpi tiah ka lo ko, ziangahtile ka Pa hnen ihsin ka theihmi hmuahhmuah cu ka lo sim ṭheh zo a si. Aw. Kan ngah ziang si ti, Jesuh in rualpi tiah ka lo ko a ti, hnen-um ka lo ti nawn lo ding a ti. Rualpi. In duhdawt tuk kan rualpi Jesuh in duhdawt tuk, a nunnak liam tiang in duhdawt. Khami tu a siarmi i tlun deuh ah nan zoh a si le, Jesuh in ziangtin a ti ti le, mah rualpi hrang i nunnak thi ngam tiang i duhdawtnak, tluk i duhdawtnak sunglawi a um lo a si, a ti Jesuh in. Hi curuangah nih a rualpi a simi kanmah hrangah a nunnak a pe a si cu Jesuh in. Baibal sung i rualpi ṭha aw zet kan hmuh theimi pakhat tampi a nan um ko ding nain pakhat cu kan thluak ah va ter lang ding a ka duh ding a si le, David le Jonathan hi an duhdawt aw zet. Jonathan hin ziang tluk in a duhdawt, David a duhdawt ti le, amah kha siangpahrang fapa a si cu maw, minta ei si a ya ngahmi si cu Jonathan kha. Asinain David rori kha nangmah hi siangpahrang na si ding a va ti ṭhal ṭhal cu. Cun David kha siangpahrang si ding thutiamnak tla a tuahpi rero cu tampi. A pa Saul in thah ding an feh ziangmawzat si maw? Baibal thiam pawl an suhsonak ah cu ziangzat a si ti, vei 21 a lo cian ti si, that a tum ti si Saul in David hi. Cun a phunphun lak ihsin humhimtu kha Jonathan si cu. A nunnak tiang pe ngam khawp in Jonathan hin David a duh. I cuti vek thotho in Jesuh hi kan rualpi a si. Rualpi ṭha vekin, rualpi hnen-um cun, mitu kan siar vek khan, hnen-um cun amai thil tuahmi ziangkim kha a sim thluh lo, a hnen-um hnenah. Asinain tucu Jesuh in rualpi in ti tikah a ziangkim kha Jesuh in theihter thluh in duh, pumpulh linlin in maw? Hinain Baibal pakhat ka lut tuak duhmi cu ziang si ti le, thil mankhung, thil ṭha pohpoh hi thuh thluh a si. Siafai hmaisa bik a rat ṭum ah khan a rel ṭheu cu a cawk ngai, ka thuthup, thuthup a ti rero ṭheu hi, sin si cumi cu thuthup le thup longlong ka ti rero hi. Asinain Baibal ka run lila taktak sa te a Thlarau Thianghlim in theih ti, thil ṭha, thil mankhungmi pohpoh hi Pathian a thup thluh. A duhtu pawl le a hawltu pawl in an hmu. Mi thusim tla ngai paih cuca cuang lo, sermon mi tla ngai paih cuca cuang lo, mah in le Baibal siar i zuam cuang si lo, ti ve. Baibal siar nangmah in na fiang thei lo hmanah a sim, a fiang i a sim fiang theitu pawl i simmi tal kha ngai ding si cu. Khami lam i ṭuṭet tum lo. Himi ah in thuhmi kha tampi um cu hitin kan um menmen a si le Pathian thinlung sung i in tumtahmi maw, in duhsakmi pawl kha thei thei lo. Thuthup tamtuk um cu Pathian in duhsakmi pawl kha menmen in kha thei thei si lo. Sinain thil tampi kan hrang in duhsakmi a um. Cumi pawl kha kan theih ding kha. Curuangah hinah hin ziang si a ti ti le Jesuh in a rual kan si tikah Pa thinlung sung ummi, a thinlung, a thil tuahmi pawl ziangkim kha in theiter. Ve kha thei thei thluh cawk si lo pi Pathian cu, a kau tuk, a thuk tuk Pathian cu. Curuangah hitin Pathian amai sinak kal si, kan theihnak si, in thun rero hitin kanmah ih zuam ciamco kha a si cu, a si lo. Hna a ṭuan rero khami kan duh a ṭul cu kanmah nih. Pathian ih kan nunnak ih hna a ṭuanmi kha kan cohlang thiam a ṭul cu. Amen. Hi kha zatin kan duhtawk mai ding i, rualpi duhdawtnak in, in duhdawt, Jesuh kha rualpi vekin kan kom thiam a ṭul. Cun romantic love hi, mipa le nunau duhdawt awknak. Himi hi Bible sungah sawmṭuai pariat a um. Himi Jesuh, hi mipa hi ziang a sim duh ti le, mipa hi Pathian amah kha si a sim duh. Si lo le Jesuh Khrih maw? Cun nunau, monu kan ti cu kha lamah. Monu hi kanmah milai maw? Zumtu pawl hi in sim duh. Himi sawmṭuai pariat a um. Jesuh le kanmah tahṭhimnak thawn a si le, kan i monu kan si, cumi thawn a si le pakua a um Bible sungah. Kan zoh a si le, himi tampi lak a sim, pakhat ka run, pahnih hrawng ka run lo sim ding. Adam. Pathian in Adam kha a sersiam hnu te a nunau a um hrih lo, cun thil dang maw kha sawmṭuai a um thluh. I Adam kha nunau a suahnak dingah, himi Deuteronomy maw, monu, a nupi kan ti pei, a nupi a suahnak dingah Adam kha a thi cu. I tak ciang a thei lo, a thuk zet. Maw, a thuk, a thuk, kan far kan zing tiang ka thei lo. Deeply maw, thuk zet in ei, a ciang a thei lo, lo rin ei, a thi. Tikah Pathian in a hnak hru a phorh i nunau kha a tuah cu. I, khami ziang sin in sim duh ti le, Jesuh a thihnak in kan i a monu simi maw, Jesuh nupi simi kanmah in hring suak. Cumi kha pakhat. Cu Adam hnenah kha a rak hruai tikah Adam khan a theih cih mai cu, himi cu ngah a yu ṭheh kha a yu, ngah a ta ṭheh kha a ta ti cu Adam nih. Pathian in tla sim lo, himi hi na nupi dingah a si, a tla a ti cuang lo, Pathian in a hnenah a rak thleng tikah kha keimah ka taksa a si. Himi Adam le Eva thu ah hi, himi Pathian le Jesuh le kanmah thu ah tla, himi nupa thu ah hi a thuk zet sa himi hi. A thuk zet ziangah si ti le, tu nupa timi tla khi nunau le mipa kan kom tikah, himi hi Pathian nih kom dan, himi lai kom dan thawn a bang aw lo cu. Himi hin a dang zet ziah ti le, kan nih cu pakhat le pakhat kom kha ziang zet si. Nih maw, two. Maw, si, si. Two a si cu maw, sinain Pathian ṭut dan ah pakhat le pakhat kom kha pakhat ah a cang cu hna hi, nunau le mipa a thuk dan cia hi maw. Nunau le mipa tla hi mi tu ka lo sim zo vekin, nunau cu monu, nunau hi kanmah zumtu maw, minung a hmuhsak duh, cun mipa kha Pathian a hmuhsak duh kan ti vekin. Himi nunau le pa cu kan ṭhit awk tikah, kan neih awk tikah pakhat ah kan cang cu maw, pakhat ti si. Tu nupi nei zo pawl ziangtin nan khansa maw ka thei lo, nan nupi pawl khi nanmah vekin nan ruat maw? Nan khansa maw? Cu ka lo thei ngai lo, kan nei dah ve lo, hi ti. A ngaingai ahcun kan nupi kha kanmah vek ciahciah i ruah ding si cu, kanmah si cu. Midang a si lo, mipum dang a si lo, kanmah a si cu. Himi ah hin ziang si ti le, Pathian in himi milai ah tla hi mi tu ka lo sim zo ve, Pathian le milai kha in hmuhsak duh kan ti vekin, Pathian amah le kanmah milai kha pahnih si nawn lo, pakhat si kha Pathian ih a tuahmi si, a duhmi si. Cun veihnihnak Adam kha veihnih a thi cu maw? A veihnihnak a thi kha zoh uhla, Evi khan khami apple a si lo, sia le ṭha theihnak thingrah kha a ei tikah kha a thi zo cu Evi kha, Adam in a thih kha a hmu cu. Satan in a bum tikah Adam thawn tla cu an bia lamlam lo, a hmu tla a hmu lo, Adam tla cun a hmu lo. Asinain Evi nih khami a ei tikah a thi kha a hmu. A duhdawt tuk ruangah maw, Pa Pathian kha, Adam ih pa cu zo si? Pathian si cu khami Gospel pali sungah, khami sungah Luke maw, Matthai sung suan ah kha va si. Music maw, regeneration thu a ngannak khan a ngan ding. Adam ih pa cu Pathian a si a ti. A pa Pathian kha Adam in tansan in Evi kha a thi kha a hmu keukeu nain cumi vek bawah kha thleng ding a ei ve, a thi ve cu. Cuti vek ciahciah in Jesuh kha a pa Pathian tansan in, maw tansan in, pa in a tansan in, pa kha pa ziangruangah in tansan a ti kha. Cumi cu milai sinak kanmah vek ciahciah in Jesuh kha a rak ra. Khami thu kan sim ding a tam tuk ih, kan rem a ti le neta kan sim le ding khami thu kha neta le. I pakhat sungṭuai thotho si, sungah pakhat ka run sim sal duhmi cu Esther. cauk sung ta si. Esther cauk sung ta i an siangpahrang hmin kha zo si ta sia kawl khami kha, a Mirang ṭong i ti ṭho dan kha ka thiam lo deuh. Esther i pasal kha zo si? Mah zo so si ngai. Kha thei tu nan um le. Ka van sim ko ta. Caesar. Oh, Caesar. Caesar si lo. Caesar, Caesar si lo ve. X, Mirang XER, XES, ziangtin si aw thluk ding sia, sia biak. Success. Success. Shishan a ti, Kawl ṭong ah cu. Ka thiam le lo si kei tla, cu lo ka lo zir deuh maw le. Shishan. Cumi siangpahrang pa kha an Naypyidaw, an khuapi hmin kha ziang si ta? Susan, si ka si ta maw? Ti Kawl Bible ka hmang tikah khi Falam Bible in ka zoh lo ding tikah khi a pha ṭha sum lo si. Susa. Susa si ti, Susa. Susa. Susa cun an nupi, ziang lo hmin kha zo si, an mi phaya, an siangpahrang nu hmin kha. Vasti. Vasti, oh, si. Vasti si so. Khami kha malte, himi thu thawn tla ka tat ve tho i, cule khami sung si kan zir ding mi pakhat pahnih te a um i, curuangah himi thu malte ka run sim ta ding. Nazi tla um lai ko i maw? Nazi ka to ko. Ziang si ti le, himi hin, himi siangpahrang hin ram zia sia o. Nan thlok tla na ṭuan le phapha sia ka lo sut phapha ding. Ha? India, India. Khami cu India, India, a ram si ziang sa. Persia Empire. Si, ram ziang zat si. Ram 127 si. Maw, mi si, Pathian tla kha knowledge, Bible knowledge si le cu khami kha. Ram 127 a uk. A menmen lo so tu tla cu Emperor England pawl hnak man in an nasa sawn cu khami lai zia ti le ram zate leilung tlun mah uk thluh cu maw. Cumi hrangah puai kha ni ziangzat an tuah? Sim lai lo, ka lo sut hrap ding. Nan zoh lo maw? Ya. Ni sarih. Ai, ai. Bible tla kau ve phapha la sia kawl. Ha? Ka rak keng lo pi maw? Khat lo si lo. Zarh khat hlanah hmaisa bik kha ni ziang maw zat sim an tuah zo cu. Ni za le ti lai si cu. Cu kum hrek zik deng ma. Ai si lo, ni hmai ya lam lam ka zoh, sorry. Rawl ei puai a tuah maw, siseh, an zaten hrangah rawl ei puai a tuah, siangpahrang puai cu a tuah. A khami cu ni za le ti a tuah, a hmaisa kei tu kha sim cia ding ka thei nawn lo. Cumi hnuah khan phun dang dang in ni sarih sung kha maw a tuah lala cu. Cumi an tuah an ṭheh tikah Vasti kha a ko duh. Mi phaya pa a siangpahrang sunlawinak maw kha amai movement pawl maw a ko thluh, a hmuh thluh hnuah khan Vasti kha mipi hmai hmuh a duh i a ko siangpahrang khan. A ko i a ra maw? Ra lo. Ziang ruah si nan zum? Ziang ruah? Ziang ruah ra tu lo si pei. Ha? Ni ni, ziang ruah si ra lo nang san ka. Nan siar maw Bible? Khami kha nan siar dah maw? Sunday school vek ah tla nan zir dah si lo maw? Khami kha ziang si ti a Bible ah tla nan siar uhla. Ani khan cutluk siangpahrang pa in mi khan puai pi maw a tuah rero la. Ani kha nunau pawl hrangah a tuah ve. Himi Vasti hin. A tuah ve tikah siangpahrang hna ah khan a buai tuk. Himi siangpahrang nu hi. Siangpahrang hna thotho si cu maw siangpahrang i tuahmi puai hrangah khan nunau thawn ti luai luai kha ngah lo, nunau hrangah ti tan a tuah ve i siangpahrang hnaṭuan ah khan a buai tuk i siangpahrang amah tong thei lo khop dingin a buai si cu. Cutivek Khristian kan um cu. Siangpahrang pa in a hnaṭuan ah buai maw, amah thawn ton awk khuimi a duh deuh ding nan zum? Amah thawn ton awk a duh sawn cu siangpahrang in. Khativek thotho in kannih tla tu a hnaṭuan ah khan kan buai cu ṭuan, ṭuan, ṭuan ti lo maw kan ti. Kan ṭuan tum rero Pathian amah thawn, Pathian amah thawn pawlkom aw. Pathian amah ton hnakin a hnaṭuan ah tla khan kan busy sawn. Kei tla ka check cu nikum ah tla cun siapa hnenah tla ka sim dah, kan sianghrem ang hnenah. Lawlaw si cu Pathian amah thawn caan pek tam deuh ka duh ruangah maw, kawhhran activity pawl ah hin ka tel lo ding ka ti, ka sim dan hi kum ah khan. Asinain kawhhran lam thu a si tikah ṭuanvo an pek a si le cu kan ṭuan ṭul ve thlang cu maw. Tinak san cu himi pawl kan ṭuan lo ding ka tinak si lo ve, kan ṭuan tikah tla. Asinain rek cu a Pathian na zoh tikah le Pathian na ṭuan zet thosi mi hmuh ah le nasa zet i ṭang nasa kawhhran thu siseh, thosi in amah kan siangpahrang simi Pathian thawn le tong awk ding hmuah tong lo maw? A hna maw, Pathian hna maw, buai zet si, siangpahrang hna maw? Cumi kan si pang ding kha, khami kha ka sim duh ruang a si. Esther thawn, Esther hi cu ziang si a hmuh, a kawhhmuh duh kan ti a si le, kannih zumtu pawl hi siangpahrang kha cun ziang kawhhmuh duh le Pathian a sim duh cu. Cun himi Esther hin, himi nu hin a ngai lo tikah, himi Vashti hin a ngai lo tikah, anih kha a nupi nawn lo tinak kha a si lo. Anih siangpahrang ti, siangpahrang nupi ti ve pawl, nupi tam zet an nei cu maw, cun mihphaya maw? Mihphaya kha a si nawn lo, mihphaya kha Esther kha a hril. Esther a cang. An ti ti, Esther kha cu kanmah zumtu, kanmah hi monu tiin an tahṭhim i maw? Himi a kan theih ṭulmi cu Vashti vek kha kan si pang ding kha a phan um. Biaknak hna buai zet fawn si, Pathian amah i thawn hla si lo an ti. Pathian amah i thawn a naimi maw, monu kan si ding kha. Khami kha ka lo forh duh. Himi hi kan nun ah himi duhdawtnak hi Pathian i Pa i duhdawtnak maw, thleidan um lomi duhdawtnak i in duhdawtnak, cun Pa i fale duhdawt vek in duhdawtnak, cun unau suahpi vek in duhdawtnak, cun rualpi ṭha vek in duhdawtnak, cun himi nunau le mipa duhdawtnak vek in duhdawtnak pawl hi kan nun ah kan ruat ṭheu dingah ka duh. Na kan ṭuan ti vek caan ah maw, rualpi duhdawtnak in duhdawtnak kha ziang ti vek ti khatin kan ruat ding ka duh. Ziah ti le himi a duhdawtnak pawl hi kan ruat i kan sami pian sal tikah himi pawl hi kan nunnak hna a ṭuan cu. Kan nunnak hna a ṭuan rero dingmi si. Tu thil timi cu kan nunnak hi maw kan theihthiam ding pah cu thlaici kan tuh rero cu. Kan ṭong suakmi lam kan si, kan ngaimi, kanmah i lutmi, kan hna, kan theihmi, kan hmuhmi pawl tla thlaici kan tuhmi si cu. Khami kan tuh ve kan nunnak ah a khau. Himi Pathian i duhdawtnak, himi tu tabo ah pakhat lawng men kha si lo, a zate Pa i duhdawtnak cu ti vek a si, rualpi duhdawtnak le cu ti vek in duhdawt a si tin, a duhdawtnak kan nunnak kan ruat sal tikah kha Pathian in khami hmangin kan ruahmi par hmangin kan nunnak a hna a ṭuan rero ve. Cumi duhdawtnak in minung nun tampi a thlengter. Kan thinlung siava pawl kha a thlengter thei. Himi duhdawtnak kan nunnak i a lut ngah taktak a si ahcun, thil ṭha lo kan tuahmi pawl hmuahhmuah tla, himi Pa i duh, mi Pathian himi duhdawtnak divine love panga hin kan nunnak hmuahhmuah in ti thleng danglamter thluh si timi kha, cucatin ka run duh tawk mai ding i a rei tla, rei ve tla thlang i ti. Kan simmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.